I took a couple L's this week. It's been hard to get out of bed. She never looked that way at me. I swear she's fucking with my head. Take me far away from pain. Take me far away, far from yesterday. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. You're killing my heart, it's the usual. Killing my heart is the usual. All you do is waste my time. Done being a victim of your phony love. All you do is waste my time. All of your hypocrisy is killing me. All you do is waste my time. Done being a victim of your phony love. I'm not looking for a love story anymore. 'Cause only Romeo and Juliet were chemical. This ain't a love story. Düz devam ediyor. Evet. Bugün rüzgar kaçta? Bilmiyorum ki. Sanki biraz esiyormuş gibi. Camdan kapatır mısın? Drone uçmaz herhalde bana. Bakarız. Selam herkese. Biz biliyorsunuz her zaman Ayvat Bendi'ne gidiyorduk. İstanbul'daki kamp alanlarımızdan bir tanesi bizim Ayvat Bendi'ydi. Dedik ki diğer bentleri neden gezmeyelim? Şimdi bugün Kömürcü Bendi'ne gideceğiz. Bakacağız duruma göre. Eğer ki kalabilirsek kalacağız. Kalamazsak akşam geç saatte eve geri döneceğiz. Ama yeni bir yerler keşfetmek ve size de yeni yerler göstermek istedik. Bakalım. Şurası var ya, ne kadar çok su vardı. Kurumuş ya. This ain't a love story, it's a funeral. You're killing my heart, it's the usual. There's no signs of stopping now. She stares at me from the ground. Like it lives with him, just trying to tear me down. In this evil game, she's proud. Living in my head rent free, knowing that she's killing me, she's killing me. All you do is waste my time. Yeah, yeah, yeah. All you do is waste my time. Kömürcü Bendi'ni beğenmedik. Yani etrafını çevirmişler. Çok küçük bir alan. Masalar, sandalyeler falan var. Sıradan bir piknik alanı gibi olduğu için orada durmak istemedik. Başka bir yer bakıyoruz. Gaz var mı birinde? Az kalmış. Hiç yıkanmamış mı? Bir şey olmaz ya. Toprak şey zaten 5 yıldır duruyor. Bakteri falan kalmaz onda. Bunlar ateş yaktılar ya. Biz de yakabiliriz. Ya zaten bura güzel değil. Yemek için Ayvat'a gideriz ya. Olmaz mı?
Çok güzel göründü ya. Şimdi kaşığımız nerede? Aldı işte. Tuz. Tuz yok ya. Sucuğun tuzuyla idare edeceğiz. Vardır da bulamam şimdi yani. Tamam.
hiç kimse yok. Kuş sesleri, rüzgarın sesi. Ayvat'a gelmeye devam edeceğiz. Ama hani şöyle denemelerimiz olacak. İstanbul'a yakın olan kamp alanlarına gideceğiz. Olabilecek olanları da sizinle paylaşacağız zaman içerisinde. Ama biz Belgrad Ormanı'na geliyorsak o zaman Ayvat'taki köşemize gelmemiz gerekiyor. Gerçekten burası çok huzurlu çünkü. Bir şey söylemek ister misin? Seni seviyorum. Çantayı çıkartayım.